Mơguah anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơi kiăng mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơsem lăng kơ bruă tơlơi truh, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala. Anŭn tơlơi anai lĕ Mi ñu hmâo can thiệp mă bruă kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền kơ Việt Nam. Yua hơget Mi, hơget Mi tŭ yua mơ̆ng lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền tôn giáo anai. Anŭn ta ƀuh hăng kơpul ƀing arăng lĕ mă bruă ră anai lĕ ƀu kiăng ôh kơ tơlơi tách rời người Việt với người Việt. Anŭn hơnai lĕ samơ̆ Yuan pơhiăp Yuan pia đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu thâo ôh trời cao đất rộng là gì. Yua tơ anŭn anai ñu yua khăng khăng ñu hmâo quyền, ñu hmâo tơlơi dưi, ñu ƀu hŏ kơ pô hlơi ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơkai ñu jăk, kơnăm ñu ƀơ̆ng kuat lăm mơ̆ng păng biă. Yua anŭn tơlơi anai ñu hơdip ih ƀuh laih, tui ñu hơdip mơ̆ng lŏn čar Dega ta lĕ ta ƀuh lung ta kơ tơlơi tôm klôm, mơi ƀă ih ƀuh sang. Ñu hơdip kơnơ̆ng thâo plư, thâo prai, thâo dơ̆ng ngă sat. Laih dơ̆ng sĭ ƀơ̆ng lŏn ala tui. Samơ̆ ñu kiăng đĭ piar pơtai ñu hmâo yua tơlơi anŭn ôh. Anŭn hơnai tui ih ƀuh reh kơ hrơi anai kơ tơm brơi kơ mơi mơdah brơi tơ ih. Mơ̆ng anai prăp hmâo kơ arăng nao tiăp sem gru kơ ană ƀuôn sang Dega ta, laih wơ̆t kơ Campuchia hăng Lào. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh ñu phản ứng. Mi hơnai lĕ chỉ trích kiăng ñu lui hĭ điều 117. Bộ luật ñu anŭn kiăng ñu blưh hĭ, blơi tăng tơ ñu thâo kiă kriê, kiăng ñu hmâo quyền lợi biă kơ mơ̆ng abih bang bruă ñu hơdip ƀơi lŏn ala lŏn čar Dega ta. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi anai, Mi lĕ ñu đồng minh toàn thế giới kơ ñu, toàn cầu kơ ñu yơh, mơdah brơi. Tơ ñu brơi tơlơi čuh lŏm, ƀôdah tơlơi rŭng răng kơ ñu tui duah sem. Anŭn đối với Đảng Cộng sản anai ñu lĕ lăng tơlơi nhân quyền, đuč đač, ƀu hmâo yua sa mơta tơlơi kơt ôh, lĕ bất cứ tôn giáo sĭt. Ñu lợi dụng tôn giáo ră anai, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Lu ană ƀuôn sang Dega ta lŭt lŭng, laih tăp năng pơngă tăng tơpô, tăp năng prŭng tăng tơpô. Yua hơget anŭn, tơlơi tơbiă mơ̆ng tơ ñu, brơi kiăng ta ngă mơsĕ anŭn. Anŭn hlâo mơi kiăng tơlơi biă tơlơi čun kơ tơlơi hơdip. Kơnuk kơna Yuan brơi ih lăng Đảng Cộng sản anai hiư̆m pă kơ arăng ƀuah tơ ñu, laih Mi hăng Anh anai hiư̆m mơi. Anŭn arăng lĕ tơ ñu mĕt wa, ih sem lăng hmư̆ hiăp kơ tơlơi anai. In the spirit of constructive engagement, we recommend that Vietnam, one, Bà đưa ra các khuyến nghị cho Việt Nam bao gồm sửa đổi các điều 117 và 331 của Bộ luật hình sự để bảo vệ quyền tự do ngôn luận, hội họp ôn hòa và tôn giáo tín ngưỡng, cũng như cho phép các tổ chức phi chính phủ hoạt động mà không phải chịu gánh nặng pháp lý quá mức. Nhà ngoại giao Mỹ kêu gọi Việt Nam trả tự do cho những cá nhân bị giam. Anŭn yơh Bộ Ngoại giao Mỹ lĕ phrâo hrơi anai, mơguah ih ƀuh laih. Jing tlam pơđa, jing guah tơ ñu. Ruă ruê arăng yêu cầu ñu brơi tha abih bang ƀing tù nhân lương tâm, lĕ ƀing tù sang krư̆, ƀing duah tơlơi kơ kăl tui ană ƀuôn sang Dega ta ih ƀuh laih. Ih ƀuh anai, ih Krĕč Ƀuôn Yă, laih anai ih Pliăng, laih tơ ih Pôm Ƀuôn Yă. Lu lu mơnuih mơ̆ng kăn tơ. Mơ̆ng anŭn arăng brơi ñu thực hiện kơ bộ luật anai yơh. Kiăng ñu phưi hĭ điều luật 113. Laih dơ̆ng 117. Yua hơget ñu dŏ ƀơ̆ng, tơdah ñu thâo kơ tơlơi anai lĕ, ñu dŏ ƀơ̆ng, ñu pơmĭn, ñu quyền lợi kơ ñu, ñu yơh. Căng tin, thế giới brơi thui tơ ñu. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh ră anai arăng nao chiến lược kơ bruă, arăng kiăng nao kah phung. Djuai ania, yua dah ñu hơdip mơ̆ng ta sui laih. Tui hăng ơi yă arăng brơi tơ ñu hlâo lĕ ñu ƀuăn hăng ană ƀuôn sang Dega ta lĕ, ñu hơdip hăng ană ƀuôn sang ta, mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, hmâo 40 thŭn. 30 thŭn đôč, 39 thŭn. Mơ̆ng anŭn ñu hơdip hăng ta ñu djru kơ ană ƀuôn sang ta. Ngă sang, ngă jơlan, lĕ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, djru tơ tê. Tui hăng ñu ƀuăn krŏng, ƀơi hră arăng hmâo laih, pă tur ƀuôn kum tê. Samơ̆ ƀing ñu ană čô ñu hơnai hiư̆m pă, ñu tui mơ̆, ñu lĕ lŏn ñu yơh. Thậm chí ană plơi pla ta pô ta ñu lĕ ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Anŭn yơh tơlơi anai arăng tŭ pơñăk kơ vấn đề kơ nhân quyền kiăng thực thi kơ bộ luật anai lĕ. 117, 331 anai lĕ. Kiăng lui hĭ, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơtlaih brơi ană ƀuôn sang, hmâo tơlơi rơngai, laih dua gah čar anai lĕ brơi đối mặt kơ tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng tơlơi đối xử, ứng xử với người Việt hăng tui ta lĕ mơ̆ng tơña Dega anai. Hơnai tui ƀuh hơnai lu lu mơnuih ƀuôn sang ta. Ƀing dŏ pơ rơngiao ƀu kiăng tŭ jum tah, ƀu kiăng tah. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua hơget lĕ ta hơdip ñu ƀu hmâo phát triển, ƀu hmâo đĭ sa mơta lơ̆k kơ ƀu. Anŭn hơnai ayŏng adơi plơi pla ta tơña rai kơ mơi, hiư̆m pă miet, ƀôdah ayŏng wa. Tui tơdah arăng kăng lŏn ala kơ dih. Hlơi khĭn trŭn kăng. Mơ̆ arăng jăp hia siam pru anŭn anŭn, ta arăng tơña, hlơi khĭn pơhiăp. Anŭn anai kơ ih tơña mơ̆ng anai kơ mơi hmâo lĕ. Tơlơi arăng kăng, tơlơi arăng jrŏp hla gru, yua dah rĕ tơhnal kut kum ƀing Prăng arăng mơ̆ tŭ lĕ. Yua dah siam gru ta lĕ ƀu hmâo pô ta ƀu djơ̆ ta thâo ngă mă ta pô ôh, yua dah ƀu sang. Pô sang jơnum anŭn anai, siam gru anŭn, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ha čô mục sư ôh, tui quyết mă hơpŏk siam gru ñu ngă sang, siam gru sang jơnum. Tui Việt Nam anai ƀuh yơh. Sang jơnum ñu siam gru ñu thông qua tơpul hội đồng ñu mơ̆n. Leh dơ̆ng hmâo ñu yua luật sư. Anŭn ih tui ngă siam gru. Siam gru kơ ih ngă, siam gru anŭn lĕ ngă tơm sang jơnum. Siam gru sang jơnum. Kơ siam gru, tơlơi blah ngă. Ñu khŏm thông qua thế giới. Arăng chấp thuận lŏn čar ta pô anai ñu hmâo lŏn čar yơh hă, ñu hmâo siam gru. Yua anŭn ta lĕ jing Prăng tŭ ư, ta thâo krăn ta hmâo siam gru leh. Ơi yă ta hmâo đưm đă hlâo leh. Yua kơ ta ƀu dưi dŏng, yua dah ta tŭ ngă hlŭn arăng. Arăng brơi jing Prăng ñu brơi lĕ hơdip Yuan ñu dưi mŭt tơma tơm ta lĕ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi đĭ piar, lĕ tơlơi pơhrăm brơi. Yua ană ƀôn sang đưm đă hlâo djơ̆, djơ̆ sĕ rơnŭk ta anai ôh. Rơnŭk ơi yă đưm đă dih lĕ ta hơdip. Lŏn ta prŏng, glai ta rơngai, čư̆ čan ta jơr. Ta ngă hma ƀu djơ̆ djă lŏn sĕ anai mĕt wa. Đưm đă ơi yă ta đưm đă hlâo dih, huĭ kơ rơmah rơman tơlơi ala. Anai huĭ. Yua kơ mrŏng lu pơmă. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai kơ ta huĭ. Rơnŭk ta anai kơ ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta huĭ kơ mơnuih. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn ñu huĭ kơ mơnuih anai leh, arăng ƀuh yơh kơ tơlơi anai Việt Nam ñu soh tơlơi phiăn mă krư̆ ană pô phŭn pô lŏn. Leh dơ̆ng ngă krư̆ ƀing tui ĕp hăng tơlơi keh kăl. Leh dơ̆ng mă krư̆ ană ƀôn sang Đêga ta ƀu dưi hơdip ôh, ur tơ ñu kiăng brơi lŏn ala hmâo tơlơi hơdip. Ñu mă krư̆ abih bang. Anŭn ñu tơña lĕ, hiư̆m pă lĕ, arăng jrŏp siam gru ƀơi anih lŏn čar tơpơngơ ta kơdih lĕ. Hlơi kiăng tui. Anŭn lĕ bruă, anŭn lĕ bruă arăng mĕt wa. Brơi ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi pơhiăp. Pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Yua dah ih thâo, ih lĕ ta lĕ jing ƀu mơnuih. Ih lĕ kơ mơi anŭn ƀu djơ̆ mơnuih vô di cư ôh, mơi lĕ jing mơnuih người dân bản địa. Yua kơ Yuan ñu khĭn ôh ta người dân bản địa, brơi ta kơ pô ta khăp xác nhận, ta tĕ ta ñu pă ñu. Tơdah ñu lĕ lŏn nhà nước, 54 anh em dân tộc ñu lĕ sa đôč ñu lĕ. Hiư̆m pơhmâo sa. Ñu mơ̆ng miền Bắc tih ñu. Đa mơ̆ng Trung Quốc kơ đa. Đa mơ̆ng Lào, đa Campuchia. Ih yap mơ̆ kơ ñu người dân bản địa. Pô hlơi người dân bản địa lĕ ñu dŏ sui thŭn tơm pô thŭn tơm tŭ thŭn leh ƀơi anŭn. Anŭn arăng yap người dân bản địa. Đối với Đảng Cộng sản hơnai pơ̆n ñu trŭn lu. Bruă lu anŭn lĕ thŭn 75, ñu nao prai lŏn ala ta, prŭng. Ană čar kơmar ta. Mơ̆ng anŭn đôč yơh. Ñu klip ană ƀôn sang Đêga ta. Hlâo anai ñu lip mơ̆ lip, ñu hmâo lip ñu ƀơ̆ng lŏn, prai mă čăm mơ̆ng anai dih, ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi gŏm đôč. Ñu brơi ta pơngă ta pô. Ră anai hiư̆m pă, ñu brơi ñu wơ̆, ñu brơi ta pơngă ta pô. Wơ̆ lĕ hiư̆m pă. Ta pơprai ta pô mơ̆ tơlơi đaŏ. Ih nao tơlơi đaŏ ñu rup tơlơi đaŏ mơ̆. Anŭn hơnai Bộ Ngoại giao Mỹ yêu cầu Việt Nam thực thi cái bộ luật nhân quyền này. Leh dơ̆ng điều luật ñu khŏm klưh hĭ anŭn kah arăng thâo djru kơ ñu. Tơdah ñu khăng ñu ƀu hmư̆ ôh tơlơi phiăn anai lĕ ƀu hmâo pha ră ôh, kĕ ŏng đŏk hmư̆ ôh. Anŭn mơi brơi ih sĭt mŭk biă kơ tơlơi yit lĕ anai. Giữ vì thực thi nhân quyền. But we do remain concerned by the targeting of environmental and public policy experts and NGOs. Tương tự, chính phủ Anh cũng bày tỏ lo ngại về việc chính quyền Việt Nam nhắm mục tiêu vào các chuyên gia chính sách công và môi trường, cũng như các tổ chức phi chính phủ. Về phần mình, phái đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Ngoại giao Đỗ Hùng Việt dẫn đầu tái khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam. Sơkai Đỗ Hùng Việt anai, rĭm thŭn, ñu yua, ñu ký kết. Cuối tháng đầu năm, ñu ký kết thường niên mơ̆n, kơ tơlơi ñu lĕ ngă hiam, leh dơ̆ng ƀu hmâo soh tơlơi phiăn kơ ƀôn gŭm ôh. Samơ̆ arăng lĕ dah ih hmâo soh tơlơi phiăn ƀôn gŭm pô anai hiư̆m pă, tơ ñĕt yơh, ih pô mơ̆n ja 14 thŭn. Hlâo dih mơ̆ hiam krư̆ ƀing gơmơi hlâo dih 9 thŭn, hơnai krư̆ dơ̆ng 14 thŭn dơ̆ng. Laih dơ̆ng Y Krĕč krư̆ ƀing gơmơi hlâo krư̆ mơ̆n, ră anai nao krư̆ dơ̆ng mơ̆n, dŭm thŭn dơ̆ng mơ̆n. Laih dih anai Y Blang mă krư̆ dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh, tơpul mơi dŏ sang krư̆ sŭn. Anŭn hơnai tŭ ƀing dŏ sang krư̆ anŭn tui kâo pô ih, tơlah pơngă kâo dŏ hơnai. Kâo thâo abih bang tơlơi hơdip tơ ñu. Mơi dŏ hơdip hrŏm. Yua hăng tơlơi đaŏ, yua hăng lŏn ala sa đôč. Yua anŭn tui ƀing Yuan anai hiư̆m pă lĕ, ñu mĭn kơ ană ƀôn sang ta Dega ta ñu lăng tơ anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơguah anai, tah tơlơi yet lĕ, ană ƀôn sang ta sem lăng mơ̆ng anai prăp kơ tơlơi pơhing, grŏk hrơi mông, brơi ih sem lăng, laih dơ̆ng hmâo tơlơi prŏng, mơi kiểm chứng, mơdah brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ, kơ tơlơi arăng čăp sem gru, hlơi črăp kơ ta, laih dơ̆ng hlơi nao hrŏm ta, laih dơ̆ng ta kiăng arăng črăp, kiăng hiư̆m arăng kiăng ngă, anŭn mơ̆ng anai pơanăp mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.